Ундай аҡсам булһамы, мин планшет алыр инем. Apple iPad Air 2. Төшкә керә башланы хатта. Миниһы ла ярап торор ине. Ҡайҙа һуң? Атай туған көнгә алып бирәм тигәйне лә, әсәй ҡаршы төштө. Тәүҙә уҡыуын яҡшыртһын. Ирмәк кеше. Уҡыуҙы яҡшыртыр өсөн уҡыр кәрәк. Ә үҙҙәре һаманғаса мине ҡайһы мәктәпкә бирергә белмәй баш ваталар. Бынау башкиҫәрҙәр уҡыған мәктәпкә эләкһәм, бөлдө баш, ҡалды муйын һерәйеп. Тауыштары тынды буғай. Бәлки, таралышҡандарҙыр. Өйҙөң мөйөшөнән һонолоп ҡына ҡарағайным. Беседкала саурандарҙың башлығы ғына ултырып ҡалған. Малай, һин бында ни эшләп тораһың? Ҡаты тауышҡа тертләп артыма әйләндем. Бер ҡулына сумка элгән, икенсеһенә йыуан пакет тотҡан ҡатын күҙҙәрен безерәйтте. Һаңғырауһыңмы әллә? Юҡ, тинем, ишетәм. Улай булғас, ни эшләп яуап бирмәйһең? Тик торам. Иптәшеңде көтәһеңме әллә? Юҡ, тинем дә. Шул уҡ мәлдә башымда план барлыҡҡа килде. Ошо апайға эйәрергә кәрәк. Тактиканы үҙгәртә һалдым. Эйе, көтә инем, килмәй ҙә килмәй. Ярай улай булғас, тип ҡатын беҙҙең йорт яғына туйтаңланы. Мин һүҙ ҡушҡан булып уның артынан эйәрҙем. Компьютерҙан айырыла алмай ахыры, шуға уйнарға сыҡманы. Үҙемдең ике күҙем беседкала. Шул ваҡыт аҡырған тауыш бөтөн ихата эсен яңғыратты. Тимур! Тимур тим, һин ҡайҙа? Күп тә үтмәне, тауыштың хужаһы ла күренде. Башына берет кейгән, моряктарҙыҡы кеүек тельняшкалы ир алпан-толпан баҫып күрше подъездан килеп сыҡты ла, салбарынан ҡайышын ысҡындыра-ысҡындыра беседкала ултырған үҫмергә ажғырып йүнәлде. Тимур, һыуытҡыстағы араҡыны ҡайҙа иттең? Саурандарҙың башлығы Тимурҙың ҡалтыранып төкөрөк йотҡанын мин бынан да бик асыҡ күрҙем. Тауышы ла бер аҙ ҡарлыҡты. Шунда ине. Унда юҡ. Юҡ һүҙен юҡ тип үкергән ир Тимурға барып еткәс ҡайышы менән һелтәнде. Башланды кәмиттәре тип һуҡранған ҡатын һис бер ни булмағандай юлын дауам итеп китте лә барҙы. Ә мин ҡурҡыныс күренештән быуынһыҙ булдым да ҡуйҙым. Аяҡтарға суйын кроссовкалар кейҙергәндәрме ни? Ҡасырлыҡ түгел. Тимур ҙа селтәр беседка эскәмйәһенә ҡуша йәбеште күрәһең. Мин асырғаланып уға эстән генә «Ҡас, ҡас тиҙерәк!» тип ҡысҡырҙым. Ә Тимур ҡымшаманы ла. Иргә тура ҡарап ултыра бирҙе. Күҙҙәрен генә йыш-йыш йомдо. Күмәгәйе үрле-ҡырлы йөрөнө, әммә үҙе бағаналай ҡатты. Ҡайыштың еҙ айылы күҙҙе ҡамаштырып ялтланы. Мин ҡурҡыуҙан ҡысҡырып ебәрә яҙҙым. Саҡ аҫҡы иренемде тешләп ауыҙымды ябып өлгөрҙөм. Еҙ айыл аҙ ғына артҡа янтайған Тимурҙың маңлайына ҡаҡлыҡты. Һәм шул уҡ мәлдә нәҙек кенә ҡыҙыл йылан уның йөҙөн икегә бүлеп аҫҡа йүгерҙе. Еҙ айыл тағы өҫкә күтәрелде. Тап араҡыны!